Isikkami assaannermi pissartangorniunnerit allallumi timersunnermi aqqissuusat corona peqqutigalugu nalunaarutip killilersuinera takingorna taamaatinnarneqarneri timersoqatigit kattuffianniit sakkortuumi qisuariarfigaat una nalinaarut eqqarsaatigillugaangil aammali aam timersitartin taman arsaattartin timersitartin galtin tamam kallawaa innartoruitsu Kanok allartippuq kujataani aasarissaarneraniit nakkorinneruussua aallakaatitattanaalernerani aamma takusaqarfiissaarput isiginnaarluarisi allarluinnarmilli aallartissaagut ilulissani mittarfissuali orneq kinguaattooqqavoq silarluttarnerami korunalu peqqutigalugu ajornartoorneq mittarfiliornerup ukiup ataatiptungaanut kinguaattoornerannik kingunaqarpoq Ilulissani mittarfissuassap sanaatornekarnissaanut ukioq januarip naanerani qaartitsengaartoqarmat persuarsiortoqarpoq. Mittarfissuassarli piffissaq eqqorlugu naamassissangitsoq attaveqaqatiinermut naalakkersuisup Carl Fredrik Danielsinnip Tilly Martinusinnip apeqqutaanut akissutaani atuarneqarsinnaavoq. Ilulissani mittarfissuassaq 2023-mi naamassissasoq naatorsuutaagaluarpoq. 2024 midi aatsaat piarissasoq maanna natorsuutigineqalerpoq. Nuumi mittarfissualiortut aamma qaamatinik marlunnik pingasunilluunniit kinguaattooqapput. Tamannalu ilulissani mittarfiliortunut sunniutseqartoq naalakkersuisoq akissummini aamma allappoq. Nuumi ilulissanilu mittarfissuassat qaqortumilu mittarfissaq 2023-mi naamassissasut pilersaarutaagaluarpoq. Nuumi ilulissanilu kinguaattooqareersut qaqortumi mittarfissamik sanaartortussat maanna isumaqatiginninnialeruttorput. Isikkamik aasaanerani imaluunniit isikkamik arsaannermi pissartangorniunnerit allallumi timersornermi aaqqissuussat taamaatsinneqarneri timersoqatigit kattuffianni siulittaasup nukakliimaannip sakkortuumik qisuariarfigaai. Päämittat kettyfi, sinartat kettyfi, vodipolt startit, inyipingoa, täynipingoa startit. Timassokatikit kettyfi, kudingiduet, aakissu, sinissaradui, koruna, perkkutsikadugu, taamaatsin, nannakammata, timassottartoppesuit, ekkugaapput. Ikinnapäämi, inyip, edytuisin, äädätsin, nauditsin, piannapäämi, kiltisasannakmaat, äätlatsitaajaupu. Neminersorlutimmi oqartussat nalunaarutaat naapertorlugu illup iduani silamilu aaqqissuusisoqartillugu peqataaniartut sumiiffinniit assigiinngitsunit angalassappata aaqqissuussaq ingerlanneqarqusaanngilaaq kumuunimi illu kumuunimut aaqqissuusanut peqataajartornissap inerteqqutaanera timersoqatigit kattuffianni siulittaasup paasiuminaatsittoriussuullugu oqaatigaa ilitsaningaani upernaluyaqsinnaagu kisianni Unen miettäslua. Kse itseningään kasiin on kaksin näin soona. Että on ostaa nuoritu sinä asia. Tän eri innettu ja kaksin näin näin innettisin suuria kattit politiikkaan. Mä en taumet innettisimman apakioon sinä näin rapsemassa kasiin kettisvietingään. No netsin nidu timersonnerup unittungin nissä angoni arslugu. Timersokatikit kettu fiennit ullunni mekkunani iriuusa kakattaa arslutik. Ukiuni syttenini siudittaa suusok okakpok. Allaatigit qanilisiqarfiginiarlu ippatsaq kultuqornam narakkasuisqafaam ataatsimeqatingaloorparput koonam allatteqarfik ataatsimeqatisserinikuungaloorparput ataasingoormillin akineqanngaluutsaaffiginnissapput tigineqarsimanerseq imaliinni isimerfiginneqarsimanes pissartangorniunnerit taamaatinnarneqarneri pillugit peqqissutsimut naalakkersuisoq Annavangenheim koinnerimut meilikkut ima akissuteqarpoq Sabaatip akunnerata naanerani pissutsit misissuiffigilluarpakka takorlorneqarsinnaasullu tamarmik saqqummiunneqartut misissorneqarput pissartangorniutoqannissaata aaqqisuunnissaanut periarfissatut saqqummiunneqartut nalunaarutip killiliusaaniinngillat kalaallit arsaattartut kattuffiannit immikkut ittumik aaqqissuussamik isikkamik arsaannermi pissartangorniunnerit ingerlanneqarnissaanik siunnersuuteqarnerat Annavangenheimip aamma itsigartittissutigaa. KAK-mit aaqqisutaasinnaasutut siunnersuutigineqartut akuarineqarsinnaanngillat.
Inatsisillit taasuma timersornormik aaqissuussanut taamaatitsinerpassuarnik kingunaqarnera nunatsinni timersornormut eqquaruussuartoq nukakliiman oqarpoq una nalinaarit eqqarsaatigillugaanginaq aammali aam timersertartin taman arsaattartin timersertartin gallin tamam kallawaru innertoruutsu timersoqatigit kattuffianni siulittaasup nukakliimaannip Corona pillugu aqutsoqarfimmut saafiginnissimagaluarluni akineqarsimanginnera aqutsoqarfimmit uppernarsarneqarpoq aqutsoqarfimmiilli ullumikkut akissuteqassallutik koinnaarimut paasissutissiipput timersornermullu tungasunut attuumassuteqartut sapaat akunnara tatulliani ataatimeqatiserissallugit aamma oqaatigaat Idurissani ivigaqanik assaatarfittaar pidersaarutaaqqaartumiit marloriaamik akeqarpoq. Qaasuitsup kumuunerisimasaani qinikkat aalayangigaanik ivigaqanik assaatarfittaarnissamut 10,477,000 koruuninik aningaasalisoqareermat assaatarfilionneq 2018-nimi aallartippoq. Aningaasalli taakkua assaatarfissaqnaamasseqqajangitsoq nunguppuut. Sanaartortummi miitserit aqqanillitsikilluit assaasariaqarsimapput. Tamanna aningaasartuutit amerlinerinik kinguneqarpoq. Taamaalilluni arsaatarfik 20,927,000 koruuninik akeqalerluni. Danmarkkimikatersugaasiviup oqaaseq Eskimo saqqummersitsinermi atorunnaarsinniarlugu sulissutigigaa Kristli Dagblad allappoq. Daagutit narrujuuminarsinnaasut qassiusut soorlu ilaatigut iskimu narrujuuminarsinnaasutut piffissami kingullermi oqallisigineqarput. Den danske ordbog naapertorlugu oqaaseq iskimu isumaqarpoq aasiamiut inoqqaavi issittumi kalaallit nunaani najuaqartut. Oqaaserli narrujuuminarsinnaasoq oqaatigineqarpoq. Aamma Kanadab avannarpasissuani Alaskami Siberiallu ilaani inuyaaqatigiit oqaaseq Inuit atorusunnerugaat allassimalluni. Aasaq manna siallekattaarlunilu masannartulioqattaarnera kuyataani naasut oppiit ivikkat assigisaallu naarujussuarneranik kingunaqarpoq. Tamannaqaqortumi naatiiviutillit naatiivimminni suliassaqarnerunerannut kingunaqarpoq. Kanangani Jens Kilsinnikut anasuartarfiat oppiit ungilisimapaat eqqartumam oppigo aam in katersugaasivillu kannalu eqqisimisit aam taakua ilaasukuluugami naawuusoorniku paam taakua oppiinaangitsulli ukioqmanna naggorinnerat aama maluguniarneqarpoq oppiinaangilla sunatamarmi naasut naasorparuussuit alutornartaruussuam Tämä näyttäytyminen ivikket siinä tilanne, uudepuutikin nousi mabaat. Kissuakin näytti, että tässä tilanteessa kissoitti suljakuta saavuissu. Voi, ihmetu, vaarin ajatti, että näyt näkäjäm kusanalt, näemme tämä. Siinä kertoo, että ingesäppelsäädäraangem Aqortumimi arpiit ikkussukkat amarlasoruyussuangorsimapput. Uat kusaiaqaaka assuut aam qassinoqarfuutikkaluarpun killulaaqullu imaat uatsi. Uatsiraak oke arlas qaangippat killormaar. Soorni. Kusaiinermit aamuritornernermit allan illuqarfin taamiitteqanngilaa. Naalli kusanareeraluartut suli arpiit qorsooqinnerulernissaat Jens Kilsinnip. Idi magilluinnarpaa suli qorsooqissisapput ya aatam yuunnaago akkutsimaam kiattaqaagut
Asatta sida, allanguaqimmat atagu aqagusinerissami qanoq aasarpalaartigissanersoq qanorup naanginnerani takuraariartigu. Qanaamit uumannapsulluwa tikillugu seqinnilaassaaq arfineqmarluk aqqaneqmarlullu akornanni kiassalluni. Kitaatasinnerani nuujassaaq siallerlunilu. Sumiifit idaanni kujasimmik anorsaringuuttartumik suffarissaaq. Tellimat qudillu akornanni kiassangatinneqarluni. Kujataani nuujassaaq ullulli idaanni seqinnilersinnaalluni. Qudit missaani kiassaaq. Tasiirami seqinnarissaaq aqqaneqmarlunnillu kiassalluni. Ittoqqortuummiini nuujallunilu pujussaaq. Tellimat missaani kiassangatinneqarluni. Uwagut aqagu qanoqoqarnissaa maangaaniit ilimmasaarutigiinnarsinnaawarput ullumikkulli nutaarsiassaatiguttaakkuupput unnusiorluarisi.